«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Благополучно. Уңышлы. Относительно благополучно. Сағыштырмаса уңышлы. Относительно благополучно. Сағыштырмаса уңышлы. В Башкирии в относительно благополучном положении живут только 16,5% пенсионеров. Башҡортостанда пенсионерҙарҙың 16,5 проценты ғына сағыштырмаса уңышлы хәлдә йәшәйҙәр. В Башкирии в относительно благополучном положении живут только 16,5% пенсионеров. Башҡортостанда пенсионерҙарҙың 16,5 проценты ғына сағыштырмаса уңышлы хәлдә йәшәйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».